rôl cyfoeth Naturiol Cymru yn Wylfa Newydd yw sicrhau fod adnoddau Naturiol Cymru ei bywyd gwyll ar ymgylchedd naturiol yn cael ei diogelu, ei cynnal a'i gwella drwy gydol oes y prosiect hwn. Byddwn nhw'n gwneud hyn mewn tair ffordd. Asesu dilyniad yr adweithyddion, trwyddedu amgylcheddol, rhoi cyngor ac arweiniad i sefydliadau eraill. Mae'r math o adweithydd a gynigir ar gyfer Wylfa Newydd yn ddibynnol ar y broses asesiad dyluniad generig. Rhaglen 4 blynedd sy'n asesu ac yn ymchwilio i ddiogelwch y dyluniad a'i effaith ar yr amgylchedd. Ar ddiwedd y broses hon, bydd y rheolyddion hyn yn cymeradwyo neu'n gwrthod dyluniad yr adweithyddion yn y Deyrnas Unedig. Cyn i'r datblygwr allu adeiladu a gweithredu gorsaf bŵer niwclear yn Wylfa Newydd, mae arno angen nifer o drwyddedau ganddo ni. Diben hyn yw sicrhau fod adeiladu a gweithredu'r weithfa yn achosi cyn lleied ag sy'n bosibl o ddifrod i'r amgylchedd. Mae trwyddedau eisoes wedi cael eu rhoi ar gyfer rhai agweddau. Mae'r rhain yn cynnwys cyfyngiadau cwympo coed, y defnydd o chwynladdwyr mewn ffordd reoledig a chaniatau archwiliadau tir ar y môr. Bydd angen i Horizon ddarparu ceisiadau manwl i ni ar gyfer amrywiaeth o brif drwyddedau, gan gynnwys gollyngiadau dŵr gwaith adeiladu, trwyddedau morol, tynnu dŵr, sylweddau ymbelydrol, gollwng dŵr oeri a gwaith hylosgi. Os credwn y gallai Horizon wneud mwy i ddiogelu'r amgylchedd, neu os nad yw wedi rhoi digon o wybodaeth i ni ar sut mae'n bwriadu gwneud hynny, gallwn wrthod troi'r caniatâd perthnasol. Bydd Llywodraeth y Deyrnas Unedig a Chyngor Sir Ynys Môn yn gyfrifol am y gwaith o roi caniatâd cynllunio ar gyfer yr orsaf bŵer newydd, ffyrdd newydd, adeiladau a chanolfannau logisteg dros y blynyddoedd nesaf. Byddwn yn rhoi cyngor arbenigol i ddiogelu a gwella pob agwedd o'r amgylchedd. Oherwydd y lefel uchel o ddiddordeb cyhoeddus yn Wylfa Newydd, rydym wedi ymrwymo i fod yn dryloyw drwy gydol oes y prosiect hwn a rhoi cyfle i bobl gyfrannu'r broses pan mo'n bosibl. Er mwyn canfod mwy am Wylfa Newydd, ewch i www.cyfoethnaturiol.cymru.